Ndabaramukije bakunzi bijuje ugwaruka kaze mu makuru yacu yo kuri uyu munsi wa gatandatu igenekerezo rya 13/0 umwaka wa 2024 kuri mikro muri kumwe na Irankunda Desire. Hatunganijwe ibikorwa rusangi muri zone ya Cibitoke commune Rugombo muri quartier résidentiel. Ivyo bikorwa rusangi vyari ibyo gusibura umuserege wasivye. Ivyo bikaba biri mu rukurikirane rw'ibikorwa rusangi biriko birarangurirwa kuri uwo muserege. Muri ivyo bikorwa rusangi byatewe iteka n'utwara zone ya Cibitoke, umuhanuzi wa mustaneri wa commune Rugombo hamwe n'umuhanuzi mukuru mu biro vya buramatari w'intara ya Cibitoke. Nkuko twagiye turavyibonera, abitabira ivyo bikorwa rusangi ntiborohera kubera ko bataronka aho bashira ibicafu bariko barakura muri uwo muserege biturutse ku bubatse hejuru y'uwo muserege. Kandi ko natanze raporo inamara biriko biraba musi ya betani barajyagoye ko arubaka ku mufurege. Ibyo bintu twarabivuze. Urongoye zone ya Cibitoke aratwiganira uko bikorwa rusangi vyari vyifashe kuri uno musi. Muri rusangi bijanye n'ibikorwa rusangi mu zone yacu umurindi ni munini cyane abenegihugu ubu barabyitabira ku rugero rushimishije naho hatabura agahaze kabamera ariko uko abarundi baciye umugani ngo nta nyambo ibura gahonze twizera yuko nabo bake ariko benshi nabo nyene bazobyitabira kuko ubu igitigiri nyamwinshi mu zone yacu kuko namwe mubibona sagaseseshwa rumuri zone Cibitoki ibikorwa rusangi bariko barikora neza. Eka nuwaserukiye mustaneri wa commune Rugombo aratera ivyatsi abantu bashira amatiyo ava mu mpango zabo asohora imyanda ayitwara mu muserege w'amazi avomera imirima. Turavye rero twashimye gukorera aha hantu ko ahantu turavye tubarabara tumigenderanire turiko turononekara dufatikanije n'umukuru w'izone ubwa basanze bikwiriye ko imifurege bosiburwa, ariko turabona ikibazo gihari abantu babaye ahantu bafite ukuntu bavyitwayemo nabi mu kubaka umufurege nk'uyu bategeza gusigaza imiburiburi metero 2 ku mpande zose, ariko turavye impande n'impande murabona ko umufurege barubatse ko mutereje amaso hariya gatoya bakoze ku ikiraro bakako ico bigora ko abo nakubakorera bitokubura. N'inyuma y'ivyo turavye amatiyo ava mu izo mpangu avana imicafu mu mpangu akagarukana gusoka muri wa mufurege. Bica tubwira ko bitera kamo abo bajeje inyubako nga mu ntara Cibitoke ko bafata mu minwe iki kibazo cy'abantu bubatse kubaka hejuru y'imifurege ntibubahirize metero zisanzwe zizwi imifurege nk'iyi. Ibyo tuzi amategeko avuga kuri imifurege bateza gusigaza imetero 2, hanyuma kugira ngo hageze ko bashobora gusibura imifurege isukuye imifurege imicafu iva mu kinogo c'umufurege ishobore kuronka hije. Tugira ko tunatera kamo cyane cyane abafise ubuzi bayoboye ngaha muri zone kuko nibo bantu bari batumiwe. Tugira ko n'abenegihugu basanzwe bari muri ino zone no kuri uyu mutumba cyane hose kuko niho tubona ikibazo kiri. Tworeka kugenda tuvuze abayoboye ibisata bisanzwe bikorera muri ino zone twagwa muri commune Rugombo kamo twe twabateye ntabwo bakitabiriye ngo bidushimishe nkuko twari tubyiteze. Basaba ko ubukurikira bateye akamo ngo twitaba ari benshi kandi umwe wese nkuko twe twabasabye akazazananye nabo asanzwe ayoboye. Umuhanuzi mukuru mu biro vya buramatari yafashe ijambo aho yavuze ko abantu bubatse hejuru y'umuserege ko ari ukubomora bagasiga inzira hafi y'uwo muserege. Twaje gusubura umuserege ariko turaboneza yuko umuserege
ukuntu wubatse abenegihugu ntabwo bawubahirije kuko mu bisanzwe umuferege impande n'impande uzokera imetero 3 kugira ngo hageze gusibura umuferege turonke aho dushyira ibyo dukwiye hasi mu muferege. Abenegihugu babyubatse kandi abajejwe ibisagara bariko barababuza bari barabyubatse bakaba batuma mu nyuma hashobora ingaruka mbi zituma mbere n'abenegihugu amazu yabo atwarwa kubera yuko amazi adashobora kurengana neza yuko afatwa ingingo hanyuma aya mazu yose yegereye impamvu zegereye umuferege zibomogwe hasigara imetero 3 mu kurangiza twobibutsa ko abo bantu bubatse aho hejuru y'umuserege ko igihe bariko barubaka abatware bababwira yuko bibujijwe kubaka kuri uwo muserege ariko bakabirengako. Ewe ijwi ry'ugwaruka ntawe utokumviriza. Ndakunda cyane ibiganiro vya Wavreb ijwi ry'ugwaruka FM.